Bueno chicos, comenzamos. ¿Cómo surgió Click Noise? Bueno, ¿Arranca? claro. ¿Cómo surgió? ¿Pero cuento todo? O sea, desde el principio Desde el principio de los tiempos. Pues empecé llevándole las redes sociales a Bianco, que a día de hoy sigue siendo nuestro cliente. Y mano a mano, Julieta me echaba una mano. No, Julieta me echaba una mano. Julieta vivía en Londres y me echaba una mano con el tema de las traducciones en inglés. Luego Siroco, que también sigue siendo nuestro cliente, confió en mis servicios. Julieta seguía ayudándome con el tema de inglés y al final decidí decirle que si quería unirse a mí con Click Noise y llevar las dos redes sociales juntas. Y así fue, nos unimos y estuvimos trabajando juntas 4 años o algo así. Sí, pero Marta al principio estaba en Torrevieja y yo estaba en Londres. Entonces desde Torrevieja y Londres administrábamos Exacto. todo lo que llegaba. Exactamente. Y fue también en principio para años de viaje. Es verdad, O nuestro sea, objetivo era rollo sí. Tener un sobresueldo, entonces ese dinero lo íbamos guardando y hacíamos un viaje al año con ese dinero. Que el primer año... ¿No fuimos el primer año? Fuimos a Marruecos, fuimos a ver a las Spice Girls y ya está. No, nos fuimos a Formentera. Ah, Nos verdad, fuimos a el Marco, con el chato. Nos fuimos con el Luego te chato. fuiste tú. Bueno, sí, pero yo el tiempo. Ese viaje lo copió todo el mundo. Sí. O sea que en verdad, claro, empezó un poco todo como... Empezó un poco rollo hobby Rollo para poder... Nuestra obsesión era viajar y entonces fue como Sacar un sobresueldo. sacar un sobresueldo para poder viajar. ¿Y de dónde viene el nombre? Pues Marta y yo le estuvimos dando vueltas mucho tiempo. Cuando ya empezamos a tener más clientes y ya la cosa se empezó a poner seria, dijimos, hostia, pues vamos a poner nombre y todo. Y le estuvimos dando vueltas mucho tiempo, muchas semanas. Sí. Y un día yo iba en el metro y se me vino Click Noise. Y me acuerdo que me pasé todo el camino del metro, Click Noise, Click Noise, Click Noise, pues allá que se me iba a olvidar y que no se lo iba a poder decir cuando saliera del metro. Y cuando se lo dije, pues le encantó. Y entonces ella hizo un logo con Word. A ver, pero un momento, eso no fue así. Sí, No, porque no lo hizo Alberto. el primer logo de todo lo hiciste tú con Word. Ah, verdad, es verdad. Y luego ya cuando fuimos un poco más serias y teníamos verdad, un poco es verdad. más de dinero, decidimos invertir. En un rebranding. Y Alberto Verdad. nos hizo un logo. Que de hecho hemos tenido nuestros más y nuestros menos con el tema del logo a partir de ahí. O sea, una vez que... Bueno, claro, es que Cristian luego se unió también, es que esa parte claro. Cristian nos contrató para que lleváramos sus redes sociales y a raíz de ahí fue uno de los clientes que nos dio la máxima libertad de creatividad posible y creo que fue como un match perfecto. En el que entendió que era un trabajo en equipo. Exactamente. Y del gusto que nos daba trabajar juntos, de todo lo que hacíamos, nos propuso crear Click Noise a lo grande. Unirse Nos con engañó. nosotros. Sí, un Nos poco engañó. sí. Nos dijo primero que... Sí, lo tenía todo preparado. No, hombre, que no. Que No, sí, no. Su frase fue: No. o nos unimos o lo monto yo por mi cuenta. A ver, no fue así, no fue preparado y una amenaza. Sí. Porque nos engañó diciéndonos, tío, que tenéis mucho potencial, no sé qué, dejadme que os haga una auditoría de empresa, porque tal. Entonces vino y nos explicó ahí con un PowerPoint flipante y de todo a dónde podíamos llegar y todo lo que podíamos hacer. Y cuando nos puso... Cuando ya nos puso los dientes largos, nos dijo, bueno, pues ahora tengo una propuesta. O nos unimos y nos hacemos socios. No, él dijo: siempre he tenido la idea de crear una empresa de marketing y hacer algo de marketing. Entonces, como me gusta mucho vuestro trabajo y veo el potencial de la empresa, quiero proponeros que me gustaría que nos uniéramos y si no queréis, me lo monto por mi cuenta. Bueno, voy al baño. Sí. Y se fue al baño y nos dejó a la No, tú dijiste, nos lo vamos a pensar. Que yo pensé para ir adentro, ¿qué coño vamos a pensar? Hombre, no le Sí íbamos que no a hay dar nada que la pensar. plata. Fue un Y ultimátum. me hacía así con la pierna debajo de la mesa. Y entonces cuando vio a Cristiana y tal, dijo, bueno, voy al baño. Si lo tenía todo, ahora sé que lo tenía todo preparado. En ese momento pensé que era casual. Ahora ya te conozco. Es una estratega. Fue una estrategia, vamos, fue la mejor estrategia de tu vida. Entonces se fue al baño y cuando se fue al baño, Marta y yo hacíamos. Y cuando salió dijimos, bueno, hemos pensado que podemos probar. Sí. Yo tengo otro punto de vista. Fue un poco que al final yo tenía un local parado y yo
¿verdad? Que tenía esto parado, a mi padre ya se jubilaba, yo digo, yo quiero hacer algo de marketing. Y al final, bueno, dije, hostia, pues yo para ir por detrás y al final también competir un poco, dije, joder, nos llevamos bien, nos entendemos bien, voy a proponérselo, pero tampoco fue una estrategia de... Estaba súper Tú veías aquí potencial y dijiste... Pues soy un poco la voy a de hacer la una- hostia. Claro, la voy a hacer una amenaza y se tienen que rendir a nosotros. A mí. No había manera de decirte que no. Hicimos match, que al final ha salido bien por ahora. No de match, se van a casa. Bueno, eso es otra parte. Eso es otra parte. Eso viene después. Eso vino después. ¿Y por qué elegisteis el negro y amarillo? No, al principio no era negro y amarillo, al principio era mostaza y gris. Y no fue por nada en especial, fue porque en ese momento eran los colores tendencia y lo que estaba de super moda y lo que se llevaba en todo, en decoración y todo. Entonces fue mostaza y gris. Y luego fue evolucionando un poco hasta que hemos llegado ahora, que no es negro, es casi negro, porque no soporto. No, porque te has puesto cabezón ahora. Pues, oye, ¿tú te has puesto cabezón con otras cosas? Es casi negro. Es casi negro. Es casi negro, pero no Es puedo soportar casi negro negro. y rojo. Es casi negro. Oye, tengo sed. ¿Queréis uno? Muy claro. Estrella Galicia, exageradamente buena. Bueno, de hecho, el amarillo al final nos representa siempre, ¿no? Sí. O sea, todo lo que hacemos, todos nuestros diseños, siempre el amarillo. Hola. Te da, A ver, también Es es un verdad color que optimista, claro. en marketing también es cierto que se utiliza mucho el amarillo. O sea, es un Sí. color que genera Alegre. también alegre y demás. Y para hacer rollo diseño, para hacer, por ejemplo, mucha maquetación y demás, es un color que encaja bien. Entonces, también es verdad que el amarillo También llama la atención. llama la mucho. atención. Ahora también tengo que decir que, o sea, hay que decir que vamos a incorporar nuevos colores Sí, y hay de hecho incorporado lo ya. hemos incorporado ya, el rosa, el azul, Turquesa. turquesa. Entonces, bueno, pero así siempre predomina el amarillo, eso es Sí. cierto. Para montar una empresa de marketing de este tipo, ¿hace falta tener formación? Sí. Sí. Sí, en parte sí. Sí, a ver, nosotras hemos estudiado diferentes carreras, es verdad, pero siempre hemos hecho cursos después extras o incluso máster en marketing digital y también la experiencia hace mucho. O sea, se tiene que tener conocimiento teórico y se tiene que estudiar, por supuesto, pero es verdad que la práctica y la experiencia... Hay que tener como una base. Sí, Evidentemente que todos salimos de la universidad y todos salimos perfectamente, que salimos de la universidad y sabes esto más de cuando entraste. Y que tú aprendes cuando empiezas con la experiencia y todo eso, pero te tienen que dar una base y tienes que saber más o menos cómo tal. Pero no solo en marketing, sino ya también en cuestión empresarial. Claro. O sea, De hecho, tú aportas mucho en esa parte. yo creo que también formación hay que tener siempre y como ha dicho es una base. Pero por ejemplo, cada vez más la evolución que está habiendo en redes sociales, que es un poco nuestro fuerte a día de hoy, eso en una carrera no te lo forman. O sea, eso te formas por tu cuenta, practicas por tu cuenta y investigas un poco por tu cuenta. Si no, a día de hoy no hay una carrera que te estudie cómo ejecutar bien cosas en Instagram, en Facebook, en TikTok, claro. que al final también es nuestro fuerte. Es verdad que no solo hacemos eso, porque también hacemos web, hacemos marcas y para ese tipo de cosas sí que hace falta un poquito de formación. Pero creo que es una mezcla, es un poco una mezcla, Sí, no es solo una mezcla. formación. Es una mezcla, exacto. Y una agencia como la nuestra no es solo de marketing. O sea, tú piensas que nosotros en redes sociales hacemos contenido también. Entonces, necesitamos un fotógrafo que sepa lo que está haciendo Claro. y ha tenido que estudiar. Y Claro, necesitamos claro. un videógrafo que entienda que ha tenido que estudiar. Y igual necesitamos los que crean los Copy. Los de copy, que Los de son copy. los que escriben y demás, tienen que saber cómo escribir, tienen que tener unas nociones, una base la tienes que tener, el diseñador Sí, gráfico, Claro, tres cuartos de lo mismo. Eso ninguna universidad te lo da. Eso Que ya no es solo nuestra formación, ¿no? No solo Es el equipo. O sea, es también el equipo es un equipo formado, lógicamente, sí. Claro. Y que tenemos que estar actualizándonos constantemente con tendencias, con nuevas formas, con cosas que salen, Sí, porque absolutamente todo. Facebook y Instagram cambian cada 5 minutos. Sí. Entonces hay que estar formándose todo el tiempo. Entonces, hace falta formación, hace falta experiencia, pero ¿el director de marketing nace o se hace? Yo creo que todos, cuando nacemos, a ver, esto es lo típico que se dice, ¿no? Todos tienen un don o un algo. Si tienes la suerte
de cuando te pones a estudiar, saber por dónde tienes que tirar, pues una cosa que ha nacido la vas haciendo, ¿no? Pero sí que es verdad que ha dado la casualidad que aquí, por ejemplo, Marta ha estudiado ADE, yo he estudiado Comercio Internacional, Cristian ha estudiado Ciencias del Deporte, que, por ejemplo, él y yo no tienen mucho que ver con marketing y luego nos hemos dado cuenta, o siempre hemos sabido que eso era lo que nos gustaba y es en lo que nos hemos formado, entonces, de alguna manera, se nace. Es que esta pregunta es un poco también muy abierta, ¿no? Es como... Sí. Es como la actitud de una persona o tal, es por lo que ha vivido o por cómo es genéticamente. Es decir, a ver, lógicamente hay gente que tiene la capacidad de ser más creativa o tiene la capacidad de tener una mente más abierta para el diseño y quieras o no, poco a poco vas dando palos hacia ese camino. Pero hombre, lógicamente también hay que, como hemos dicho, una mezcla, hay que formarse y hay que también valer un poco, ¿no? Porque hay gente que aunque se forme un montón, luego a lo mejor no es creativo y no tiene esa capacidad de yo qué sé, de hacer un anuncio con que quiera transmitir una cosa de manera subliminal. De aportar una lluvia de ideas. Por ejemplo, claro. O sea, nosotros cuando hacemos lluvia de ideas tenemos la suerte de que tenemos un pedazo de equipo creativo en el que nos sentamos todos y esto siempre hay alguien que destaca más y todas estas cosas, pero tenemos una suerte muy grande de que fluyen ideas una detrás de la otra, Si no fuéramos así, todos, no tendríamos ese grosso y ese potencial que tenemos en redes o en branding o en las webs o en todo eso. Sí, yo creo que es un poco, como habéis dicho, un poco mitad y mitad, pero que en el interior, ¿sabes? Se nace. Sí, se nace. Porque yo, aunque ya he estudiado ADE, por ejemplo, yo siempre he querido dedicarme a algo del marketing. A ti siempre te ha gustado, a ti también. Es algo que, aunque no hayamos tirado por esa rama de estudio, siempre ha estado interno en nosotros. Entonces ha sido como que ha florecido. Y aparte que se nos hace muy fácil de entender, porque hay muchas veces que hay cosas que las sabemos porque nuestra propia lógica la ha deducido. ¿Por qué decidisteis montar la empresa en Torrevieja y no en otra ciudad como Madrid, Barcelona o Valencia, por ejemplo? Pues yo creo que también fue porque el grueso de nuestros clientes eran aquí y a kilómetros alrededor tampoco había una competencia súper grande. Éramos, como hemos dicho antes, estábamos naciendo con las redes sociales y al final teníamos aquí un público objetivo bastante interesante, sobre todo en gastromarketing, que hay un montón de restaurantes en la zona y en ese momento que empezamos es que el 90% de nuestros clientes eran de aquí. Sí, es que a ver, aquí hay que aclarar un poco porque creo que a lo mejor antes no queda bien explicado. Es como que esto empezó como un hobby para vosotras y luego hubo una transición en la que yo me incorporo y se hace la SL, es decir, se hace la empresa como sociedad, como tal, y se hace un equipo de trabajo, se hace un sistema de trabajo, porque antes era, aunque ya al final ya lleváis un montón de redes sociales y ya gestionáis un montón de clientes, es verdad que aún era un poco pues algo entre dos, algo para sacar un dinero y tal. Entonces, en ese momento en el que se monta la SL, se monta la sociedad y nos asociamos los tres, hay una gran cantidad de clientes de Torrevieja. De hecho, también nuestra facilidad también era que teníamos la posibilidad de meternos en una oficina que estaba libre, oye, pues dijimos, vamos a hacer aquí. Y también hay que sumar a que realmente aquí competencia al principio no había apenas. Ahora cada vez hay poco a poco, cada vez hay más, que es lógico, y habrá más con el tiempo. Pero en los inicios, ¿qué empresa de marketing realmente había aquí en Torrevieja como tal? Que gestora de redes, gestora de vídeos, de fotos, no había apenas competencia. Había muy pocas. De hecho no conocíamos a ninguna. Había un filón ahí que podíamos trabajar, de hecho, pues se sigue trabajando. Sí. ¿Cuál es vuestro papel en Click Noise, el de cada uno de vosotros? Bueno... Somos todos. Nah, a ver, al final sí que estamos definidos, pero es un poco... A ver, a veces es un poco chapurreo, porque... No, o sea, sí que tenemos definido... No, sí que tenemos... ¿No vas a hacer quedar delante de nuestra audiencia un chapurreo? No, chapurreo me refiero a que todos tocamos de todo. Ah, sí. En ese sentido. Pero sí que hay un poco más, cada uno tiene su cargo, ¿no? Yo que, por ejemplo, aunque... O sea, yo me dedico más al tema de grabaciones, al tema de generar el tema de contenido de grabaciones, ir a las grabaciones, ver que el contenido ha salido bien. Eres el Steven Spielberg. Y luego el tema de diseño gráfico, sobre todo marcas, cosas de diseño y tal. Y bueno, luego tú, Juli, pues... No Yo... hago nada. No hago nada, no vivo de ellos, vivo del cuento. No,
Yo estoy, creo que la que más horas pasa en la oficina, ¿no? ¿Puede ser? Sí. ¿Es posible? Y luego además llevo todo el tema de publicidad, sobre todo de redes sociales, programaciones y digamos que es todo el tiempo, el trabajo interno de redes sociales. Es como mucha gente me pregunta y, por ejemplo, me llaman, me preguntan precios, me preguntan tal, y yo, en Marta. Y yo digo, mi trabajo viene después. Sí, a ver, todo, es lo que por eso decía de chapurrear, que todos tocamos un poco de todo al final. Sí. Y la publicidad. Porque sí, bueno, Sí, la publicidad. la publicidad es tu fuerte. Sí. Pero que eso al final sí que tenemos como nuestros... Luego Marta, pues toda la parte... ¡Ay, voy a la radio! Ahí, Toda la radio. Voy a la radio. Y yo llevo toda la parte, pues... Gestión. Gestión, contabilidad y luego aparte la parte de webs. Hago las webs con mi compañero. Y bueno, y venta. Y Bueno, venta. venta, presupuestos, clientes. Clientes, Todo lo que documentos. tenga que ver con dinerito lo lleva Marta. Y tú Sí. también llevas mucho de dirección, me refiero. Que tú también eres mucho el que Organiza, dirige y organiza Reuniones. tal, no sé qué. Sí, sí, a lo Pues mejor bueno, eso. ahí, tío. Ese cargo al final es un poco complementa lo que hace Marta, que es la gestión de empresa. Sí, Sí. básicamente. Aquí a mí me da la sensación de que os lleváis muy bien, pero ¿cuál es la relación de los tres en la empresa? A ver, nos llevamos bien. Se llama fatal. Pero a veces Os lleváis fatal. Hemos hecho un pacto. Le dimos el año pasado. Está duro, tío. No, a ver. El año pasado, hace 4 días. Hace 4 días lo tenemos que renovar. Bueno, vale. Tenemos que renovar una vez al año. A ver, Julieta y yo es verdad que chocamos un poco en carácter. Un poco mucho. Pero luego hay un sentimiento interno que puede más. Sí. Y bueno, luego pues, bueno, también tenemos... Bueno, en verdad soy yo el problema de todo. Pero no quería decir. No, siempre que hay alguna pelea la provoco yo. Eso es verdad. A ver, es que simplemente No. son las formas de ser de cada uno ahí. Marta es un poco más de sangre caliente, entonces explota un poquito más rápido. Mis amigas me llaman cerillita. Cerillita, claro. O sea, de ahí voy a sacar todas las conclusiones. Y a ver, Julieta es un poquito más fría en ese sentido, entonces claro, esos caracteres y tal, y luego estoy un poco más en medio, que a veces también tengo mis choques y tengo mi tal, pero bueno, un poco más en medio. Oye, no he peleado contigo nunca. Nunca me he discutido. No, algunos choques. Todavía. tontos, pero nada. Pero a ver, no No echamos, tío, nos pegamos tú y yo. Es que es normal, a ver, vamos a ver. A mí me Una mantenéis, empresa, yo me una tengo empresa que entre 3 personas, cada uno de su casa y de su, Sí. con una educación diferente, con un tal. Al final es normal, quiero decir esto. Mira, a ver, lo Pues siempre llegamos a buen puerto y siempre Exacto, llegamos eso a- te iba a decir. Al final siempre llegamos a un puerto y siempre mirando por el bien de la empresa, de nuestros trabajadores, de nuestros clientes. O sea que al final esas mini peleas que tenemos siempre terminan solucionándose y terminamos bien. O sea que al final yo creo que son también gajes del oficio. Que tenga socios y diga que nunca se pelea, no tenga Nah, vehículos. no, eso no. Es imposible. Eso no. Es que es mentira. Y una mierda de empresa seguro. No será tan divertida como la nuestra. ¿No? Sí. ¿Tenéis alguna anécdota graciosa que contarnos? Bueno, con el equipo a mí me pasado en grabaciones he tenido cosas de... Me acuerdo, por ejemplo, Andrea, cuando fuimos a un restaurante y tal, ella no puede con la carne y se nos mareó increíble ahí, que no podía con la carne y tal en la cocina y casi se nos cae en medio de la grabación. Tenía un olor muy fuerte. Sí, era sí, grande. sí. Era magret o algo así. Es que era una fuerte. Luego hemos tenido anécdotas con clientes graciosas y no graciosas. O sea, Sí, hay sí. un cliente De llorar y de pasarlo hacernos mal. llorar. Sí, sí. Como guay. Pasa que tú eres más fuerte. Pues Bueno, fue al principio. no quiero decir nombres, pero el primer no digo cliente Nombre no, pero... Pero el primer cliente conflictivo que tuvimos aquí, que después de hacerle la grabación y todo, me acuerdo que Bueno, Antonio... fue antes de que nosotros hiciéramos grabaciones, no te acuerdas tú, pero yo sí que me acuerdo, me hizo llorar y todo. Porque, ¡Ay, el loco ese! Hombre, ¡Hombre, un loco chalado! ¡Un loco hombre. chalado! ¡Un loco No, chalado! os voy a contar la historia. Nos contrata, me reúno con él, nos da Porque tú también eres un poco de gamitas. herramientas, no. Nos contrata, nos da las claves, nos pasa fotos, porque entonces no teníamos grabaciones ni fotografías. Nos lo mandaba todo el cliente, a nosotros le mandábamos un fotógrafo externo, total, que nos manda todas las fotos, tal cual, le decimos la estrategia que vamos a publicar, ok. Primera publicación en Instagram y en Facebook.
la ve, me llama como un energúmeno, loquísimo, que quién era yo para publicar en sus redes sociales. Bueno, yo flipando, en plan, ¿qué? O sea, ¿qué me estás contando? Pero si hemos tenido una reunión, te hemos dicho lo que vamos a publicar, tal, que no, fatal. O sea, yo no sé si ese hombre estaba medicado o no lo sé. Y claro, le dije que se acababa aquí nuestra relación. O sea, en la primera publicación nos lió un pollo, claro, yo estaba, pues éramos muy jóvenes, entonces y ya no teníamos tampoco tanta experiencia. Y hubo uno que nos intentó tangar que no nos quería pagar, ¿te acuerdas? Que tú siempre... Sí. No me acuerdo. Sí, que siempre no quería pagar, que no nos quería, o sea, Marta lo llamaba, no nos cogía el teléfono, no sé qué, no sé cuántas, y Marta ya lo dio por perdido y yo dije, ¿qué? Vámonos allí, ¿te acuerdas? Y nos plantamos allí, No sé, en el restaurante, sí. No me acuerdo. Y nos plantamos allí las dos más chulas que un 8. Es verdad. Y le dije, no me voy de aquí hasta que no nos pagues. Ay, luego... Es que ¿sabes qué pasa? Que luego, por también ejemplo... la gente tiene... Hay mucha gente que no da valor a nuestro trabajo, ¿sabes? Es Ya. como... Este trabajo Sí. lo puede hacer cualquiera. Pero ¿sabes que no. me da cuenta? Mira, una cosa. ¿Sabéis de que me da cuenta? De que ahora que todo el mundo se ha concienciado del poder de las redes sociales y que hay gente que ha empezado a llevarse sus propias redes sociales. Por ejemplo, ayer una amiga me dijo, tía, es que hay días que me tiro hasta las 3 de la mañana haciendo vídeos. Una amiga. Claro. Claro. ¿Y qué pensabas? O muchos clientes que Claro. nos han dicho, no, ahora vamos a intentar llevarlo nosotros un tiempo, lo llevan un mes y luego no tienen tiempo. Un mes, de claro, hacerlo. es que no lo llevan ni un mes, lo No, llevan 2 luego semanas. No tienen tiempo porque esto es un trabajo. Community Manager lo que hace es gestionar Claro. tus redes Claro, sociales. es aquí diferenciar entre el community manager como tal y lo que al final, lo que es una empresa de marketing, que Claro. es diferente. Claro. Y un community manager lo único que hace es, con el contenido que tiene o con diseño de ordenador, sin tener que ir a grabar, sin tener que hacer fotos, coger y bueno, y subir el contenido. Total. Claro, aquí es diferente, entonces muchas veces como que eso no se valora o se compara incluso con community managers de a pie que al final hacen un trabajo de gestión de redes simplemente Claro. puras y duras. Y no es comparable lo que hacemos nosotros, el trabajo que hacemos nosotros con ese tipo de... Pero porque servicios. nosotros somos una agencia, nosotros tenemos diseñadores gráficos, tenemos Claro. videógrafos, fotógrafos, community manager, o sea, tenemos todo en uno. Nos vendemos en parte que el cliente no se despreocupe de todo. Sí, Totalmente. Total. Bueno, voy a haceros la última pregunta, que para mí es la más importante. ¿Tenéis alguna anécdota graciosa que contarnos de una cena de empresa? Sí. De la primera cena de empresa que hicimos aquí. Yo soy la única responsable de esta empresa, ¿veis? Aquí la amiga es la primera que se va siempre, pero no es la primera que se va siempre por aburrida. Es la primera que se va siempre porque llega un punto que se tiene que ir. Porque soy así. ¡Fiu! ¡Fiu! Y se fue, estábamos en Bacanal y se fue y no se le ocurrió mejor idea, o sea, le pareció Fantástica. una idea fantástica y Bueno, generosa. ¿Te pareció generosa? En ese momento, en sus circunstancias, le pareció generosa. Claro. Me pareció generosa. Entonces nos dejó la tarjeta de la empresa a mí y a Cristian, por si no queríamos tomar algo, pues ponernos Invitar. algo de la empresa. Pero claro, Yo no me esperaba lo que vi al día siguiente. aquí mi amigo y yo creo que Un desfalco. mi amigo y yo invitamos a tomar canal. Era como, chupitos, que paga la empresa. ¡Ah! Fue brutal. Fue brutal. La tarjeta quemaba ahí en la barra con... A la mañana siguiente se oían los gritos de Marta por todo Torrevieja. Increíble. ¿Qué te metiste? Ponía Bacanal. Sí, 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 básicamente. Nada, ya... Ya no la deja nunca más, ni No, para ir al no. chino. De hecho, pero la roto. Medio Torrevieja disfrutó de esa tarjeta. Estaba contentísima Torrevieja de que hubiera Si venido fuiste uno de África. los que te invitaron, por favor, deja un comentario. Bueno chicos, pues vamos a cortar ya. Muchas gracias por todo lo que nos habéis contado y esperamos seguir viendo vuestro contenido.